Sal kisa swkang khoroknwi kandari chini Tipra dophani. Borok bason rwna bagwi chukio kakhai ba moncho kakhai dopha kwmajaknai kirimani bini se bara tai kebo kwrwi. Aswk khe borok bwkha bai, bekreng bai, sak bai, thwi bai, bwkha bai dukho nangjagwi lengya mungsa khlai bason rwnairok kok sakhaino Tiprasa dopha kwmanaikha, Tiprasa dopha kwmanaikha. Wanjwi kok bai sao baksa khe Tiprasani ostitto biluptir pothe pothe hwnwi. Kintu idaning borokni kaisa naimani, amoswk mohapurush borok hai tei khorok baswk tongkha hwnkhe Tiprasa dopharok datini sorgo thang pai bainai, khoroksa ba ha saka tonglak. Uansuk naimani borokno satrai bai satrai sogwi khulumya karwi, latha bai satrai sok khulum khe se chao hwnwi ma hwnsio ang. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk chwngno ani kok bo jaga bul tong norok kisa sadi, comments khai di. Khoroksa comrade saka, chwng jotono sai mano, 1971 ni chobao Bangladesh, Purbo Pakistan tongmani, sadin Bangladesh khainani bagwi je choba nangmani, a chobani period o je phainai prai 15 lokhoni kwbang 276 ta detention camp o register wngjak se 15 lokho laio. Kintu bo hai borok a period ni je Indira Mujib chukti no tamo hwnwi saka, bo saka 1971 ni 25 March ni swkang je phainai no bebak no narwk sinai, boni ulo je phainai borokno khai beaini onuprobeshkari hwnwi borokno khai push back khaisinai hwnwi Sheikh Mujibur Rahman bai Indira Gandhi chukti khaikha. Kajei aboni ulo phainaino se rohorna kwlaio, aboni swkang phainaino rohorna kwlaiya hwnwi bo saka social media ni bisingtwi. Ang tabuk bono swngna muchungo, bo jagao nwng a totto mankha? 1971 ni Purbo Pakistan ni theke sadin Bangladesh wngnani bagwi je choba nangphuru, 25 March ni swkang je refugee phainairokno narwknani bagwi Sheikh Mujibur Rahman bai Indira Gandhi chukti khaio hwnwi. Bo uko o mankha nwng, bo totto o mankha, bo agreement o mankha nwng. Nini a agreement copy ni kisa somajo phunuk kai chanai. 1971 ni juddo cholakalin je 15 lokho ni bo kwbang Purbo Pakistan ni je refugee phainai rokno India Government Home Department Affairs 29 tarik November 1971 o notification jari khaimani kaham khe pori naidi. A jaga srai srai swijak, ei juddo cholakalin joto refugee phaimani no khoroksano phano yaksi yagra detention camp ni kutulwi thanani ta rwdi, borokno jotono push back khaibaidi, kebo jate bisingtwi phano citizen nawi maya twi, voter list o bumung kaya twi, sera bera habwi bising bwsang nok jaga paiwi habwi maya twi, buini aro nok bara tongwi huijagwi yogwi kati maya twi khlai, naikolwi phiyok rohordi hwnwi samani a notification no kisa kaham khe pori naidi, aro narwk dida hwnwi swijak na rohor dida hwnwi swijak. Kintu chini oro bamni 35 amalo a notification no hui tonjakha. Haino hai belai kheno uanama sinjak ba kirima sinjak. Haino hai dadak sidak mapli kwchai baikha social media o. Mokol baithang eba kok baithang dadak sidak mapli. Hingke tei tabuk tei buksano puilano mapli no nugwino kaham khe saimanwi tongkhna eba kaham kheno buji manwi tongkhna tinini mapli bo bahai wngno. Hingke tei tabuk tei buksong tinini mapli wngkha bai se. Haino belai kheno chini khoroksa sir social media o phainai belai kheno chini Tiprasa dophani neta montri rokno belai kheno jolijak eba belai kheno tungphlajak. Tamni bwla obo hai khe haino hai tabuk jora twi chini Tiprasa dophani bagwi tabukbo mungsa samung khlai manjak hwnwi nai kaham lama o. Tei amoni yagulo bo kubui kokrokno bo saui khna rwkha chini o sir. agini kahini rokno twinai bo. Tei amoni yagulo bo sawi khwnarikha chini o sir chini Tiprasa dophani neta montri rok. Obo hai tei khoroktham khorokbrwi tongkha hinkhe chini Tiprasa dopharok sorbo sakao se daktino thangsinai hinwi nai obo hai kokrokno sawi khwnarikha. Tamoni bwla obo hai khe borok hai tei neta montri tei khorokba khorokbrwi tongkha hinkhe chini Tiprasa dopha dakti dakti se thwi thangbai hinwi nai sawi khwnarikha. Tei amoni yagulo bo belaino jolijakha tamoni bwla obo hai khe tabuk bo chini Tiprasa dophani bagwi mungsa bo samung khlai manya hinwi nai. Aswk khe chirik khoklai khoklai phaimang phaimang tabuk bo mungsa khlai manya hinwi nai. Belaino jolijakha chini o sir. Phaidi tei tabuk tei bukhuk chwng bisi kok sayawi. Haino tini salo chini o sir tam hinwi chini tei tabuk tei bukhuk chwngno kok kwcharwi sai khwnarikha eba bobo hai khe message rikha. Phaidi chwng bisi kok sayawi. Haino chwng chini o sir ni khukni bisingtwi eba mampli bisingtwi chwng kisa kaham khe bujiwi nalaino. Hingkhe tei tabuk tei bukhuk chwngno kisa kaham khe nai tongdi tini no mampli no. Hambai tei khulumkha Tripura ni joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno. Kaisa kok sanani hwnwi tini kaisa social media o kisa jora nawi ma achuk phikha. Kok khe obo hai. Bisi kolok kok ya, kwbang kok bo ya. Duita question khainani muchungo ang. Dopharokni thani, bongsorokni thani. Borokni comments tamo tong? Kisa comments share khaikha hwnkhe chao. Aboni bagwi joto ani Tiprasa takhuk tei bukhuk songno i jorao belai khe nangkukmani bagwi jotono kokthai thaini swngnani hwnwi ma phaio. Takhuk tei bukhuk song, chwng jotono sai mano Tripura ni history no, Tripura ni itihas, laibuma rokni kokno. Aswk kwbang kok salai lab kwrwi. Sal kisa swkang khoroknwi kandari chini Tipra dophani. Borok bason rwna bagwi chukio kakhai ba moncho kakhai. Dopha kwmajaknai kirimani bini se bara tai kebo kwrwi. Aswk khe borok bwkha bai, bekreng bai, sak bai, thwi bai, bwkha bai dukho nangjagwi. Lengya mungsa khlai bason rwnairok kok sakhaino Tiprasa dopha kwma naikha. Tiprasa dopha kwma naikha. Wanjwi kok bai sao baksa khe Tiprasani ostitto biluptir pothe pothe hwnwi. Kintu idaning borokni kaisa naimani amoswk mohapurush borok hai tei khorok baswk tongkha hwnkhe Tiprasa dopharok datini sorgo thang pai bainai khoroksa ba ha saka tonglak. Uansuk naimani borokno satrai bai satrai sogwi khulumya kwrwi, latha bai satrai sok khulum khe se chao hwnwi ma hwnsio ang. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk chwngno ani kok bo jaga bul tong norok kisa sadi, comments khaidi. Khoroksa comrade saka, chwng jotono sai mano, 1971 ni chobao Bangladesh, Purbo Pakistan tongmani, sadin Bangladesh khainani bagwi je choba nangmani, a chobani period o je phainai, prai 15 lokhoni kwbang, 276 ta detention camp o register wngjak se 15 lokho laio. Kintu bo hai borok a period ni je Indira Mujib chukti no tamo hwnwi saka, bo saka 1971 ni 25 March ni swkang je phainai no bebak no narwk sinai, boni ulo je phainai borokno khai beaini onuprobeshkari hwnwi borokno khai push back khaisinai hwnwi Sheikh Mujibur Rahman bai Indira Gandhi chukti khaikha. Kajei aboni ulo phainai no se rohorna kwlaio, aboni swkang phainai no rohorna kwlaiya hwnwi bo saka social media ni bisingtwi. Ang tabuk bono swngna muchungo, bo jagao nwng a totto mankha? 1971 ni Purbo Pakistan ni theke Sadin Bangladesh wngnani bagwi je choba nangphuru, 25 March ni swkang je refugee phainairokno narwknani bagwi Sheikh Mujibur Rahman bai Indira Gandhi chukti khaio hwnwi. Bo uko o mankha nwng, bo totto o mankha, bo agreement o mankha nwng. Nini a agreement copy ni kisa somajo phunuk kai chanai. 1971 ni juddo cholakalin je 15 lokho ni bo kwbang Purbo Pakistan ni je refugee phainai rokno India Government Home Department Affairs 29 tarik November 1971 o notification jari khaimani kaham khe pori naidi. A jaga srai srai swijak, ei juddo cholakalin joto refugee phaimani no khoroksano phano yaksi yagra detention camp ni kutulwi thanani ta rwdi, borokno jotono push back khaibaidi, kebo jate bisingtwi phano citizen nawi maya twi, voter list o bumung kaya twi, sera bera habwi bising bwsang nok jaga paiwi habwi maya twi, buini aro nok bara tongwi huijagwi yogwi kati maya twi khlai, naikolwi phiyok rohodi hwnwi samani a notification no kisa kaham khe pori naidi, aro narwk dida hwnwi swijak na roho dida hwnwi swijak. Kintu chini oro bamni 35 amalo a notification no hui tonjakha, Congress ni amalo bo hui tonjakha, jut ni amalo bo hui tonjakha. Tabuk BJP ni amalo bo a notification no hui tonjago. Kaham khe pori naidi a notification no rutugwi. Ang saka 29 tarik November 1971 Home Department Affair je notification jari khaimani, abono rutugwi pori naidi, eto din norok hui tongkha na, hui tongkha, kebo saliya, sinani rwliya public no, kaham khe uansugwi naidi. Kaham khe pori naidi, public aswk murkho kwrwi kha tabuk. Tangwi norok somajni aswk kandari koto koto public no misguide rw. Tangwi misguide khai, tamung wrong statement rw. Niji bo saya, buino bo sanani sujuk riya. Abo hinkhe wngya. Norokno public tabuk bo sonman rwi tongo, nongni sonman no kunu dino phano sadharon public ni thani khuktwi musujaknani ojon khlai ta sekamadi, nijini respond no kisa sothik babe palon khaidi, abo ang nong thani onurudh. Tai kaisa, tai khoroksa borok saka, bo khe tabuk bortoman ruling o. Sorkari hisabo se swijak srai srai 15 lokho ni above, 15 lokho something oro refugee phaijak. Bo khe bo jaga jani mankha matro 6 lokho hinwi saka. Nwng bo jaga man 1971 o refugee phaiphuru nwng khada sika? He? Saimaya hwnkhe rutuk di, naituk di, pori di, buji di. Nwng sabo bai kha hamya wngjakna kiri, saboni bwkhano narwkna bagwi, saboni thani norok aswk kaham borok hwnjaknani muchungwi norok abo hai khe bul statement rw. Tamung 15 lokho ni jaga nwng 6 lokho ni saka, nwng bo totto o mankha, bo itihas o, bo record o mankha nwng. Sabo bai hamya, kaham hwnjakna muchungwi nwng abo aptwi khe saka. Saboni thani nwng kaham wngna muchungwi abo saka. Norok hai mohapurush rok tongkhai, nijini bihik bwsa nok huk bebak dan rwnai jat tongkha hwnkhe, chwng sorgo thanani koi din nangno sala? Amo hai bul bekha, bul totto, bul statement public no rwnani ta thani takhuk bukhuk song, norok public ni thani khuktwi musujaknai. Borok rang puisa kwrwini bagwi osohai wngwi norokno somorthon khai tongma se, norokno hamjagwi khaimani ya. Sadi, a duijona kandari no ang sana muchungo, norok sabo bai kaham hwnjaknani bagwi tini a bul tottono rwi tong social media ni bisingtwi. 12 lokho Tiprasano swkamawi se buini bwsano rajyo yapharna bagwi norok indirect je support khai tongmani phatarni borokno. Nongni pot kwmajaknai kiri, neta tiki tongnani bagwi, buini thani borok kaham hwnjaknani bagwi nijini bongsono bisorjon rwnai jat. Norok hai mohapurush ha sakao tai khorokba tongkhai chwng bisik bana nangno o ha saka datin sorgo thanai ble. Sabo bai kaham hwnjakna bagwi norok obo hai khe borokno rohorna kok ya, borokno narwkna kok, aboni ulo phainai si rohorjaknai, rohorna kok hwnwi bai khe saka, sala? Bo jukti o sa, bo logic o sa. Bo dino mankha sala norok o totto rok, bo o toitho rok boro mankha norok. Abo hai bul toitho public no misguide khaina bagwi bul statement ta khaidi takhuk tei bukhuk song. Norok uansugwi naidi. Abo hai buini bwsa bai kaham hwnjakna bagwi, buini bwsano mwthangnani bagwi, buini dophano rokha khainani bagwi nijini jat gustino bisorjon rwnai jat netano chwng bwskango bo vote rwkhaile, support khaile kele chwng kwmana tai bisi kwrwi khe takhuk bukhuk song. Norok kaham khe khwnai naidi. Ang oro bumung kailiya. Tamni bagwi bumung kaiya? Je sanai borok o statement khwnamani pore, ani kok khwnamani pore borok haino saimannai, o 15 lokho refugee no 6 lokho hwnwi sanai bo, bobo ojon mannai obo ang saka hwnwi, je borok 1971 ni refugee no narwknani bagwi agreement khaikha hwnwi sanai, bobo saimannai. Ang swngo, nwng bo jaga narwknani agreement mankha, kintu rohornani notification nwng naina muchungkha, ang phunuknai, phaidi ani thani. Nwng rohornani na statement dam nuk nainai na narwknani statement, nini o narwknani statement no bo ano phunuk paidi, rohorjaknani statement je India ni Home Department Affairs je 29 tarik November o rwmani ang nono abo show khlai rwnai, norok bai ang challenge phaidi, takhuk tei bukhuk song. Obo hai dophani kandari, dongso khainai kandari rokno chwng support khai vote rwkhaile chwng bwskangni salo daitino kwmanai takhuk tei bukhuk song. Norok jonogonni vote bai si tini neta kotor wngwi tongo, jonogonni somorthan bai si wngwi tongo. Gas balloon no gas dakhai phuliwi kotomma wngwi kwbak sokya wngma hai, kintu susi bai yokhagwi aroni gas no kari rohorkhe a balloon zero si, zero, zero. Kaham khe uansuk naidi, jonogon kwrwi khe norok tabukbo zero si, neta kotor ya. Takhuk tei bukhuk song, aswkno ang norokno koio, dophani takhuk tei bukhuk songno ang obono kaisa norokni thani yakung romo, kaham khe uansugwi naidi, norok kaham khe rwgwi naidi, chwng buini dophano mwthangna bagwi le chini dophano chwng swkamnani kok ya, buini dophano ha rajyo kwmajaknai kiri le chwng niji ha rajyo kwmanani kok ya. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song norok bwskangni salni bagwi jotono uansugwi kisa yapri senani wngthung, ang norokni yak romya, yakung romo, bongsono rokha khainani bagwi nangkhai chwng sak phano thwilainani tiyar ma tongnai haisi, kintu sak thangnani bagwi bongsono bwtharnani le abo belai chaya, aboni bagwino norokni thani ang kisa bwskangni salo chwng uansugwi yapri senani bagwi kobokjago, jotono khulumbaikha, hambai.